Amasapen in tuni khoa Impact TV Kuki Channel nave jouse keima Joy Khongsai in kahin lem uve. Tuni khoa Chipin Thei Talk Show a ihin na kihoulimpi diu chu hile, tumasanga actor, actress ahilouleh lasa them ho hihen lang lam chom chom a chihna thepna nei ho ina kihoupi na ban uva tunia hi themjilna lama exam ho hung kiphon toh kilhon a, tuchung class 10 le 12, CBSE a class 10 le Manipur Board a class 12 exam a lolhinna sang tah tah hin nei naote ho, amaho ina kimupi diu ahin, abonchakeiva chu tuni hin kikou thei naipon hijongle, ikou thei khamkham u chu ina kouva ina kihoulimpi diu hintin, avat ho jong aban bana ina kihoulimpi diu hin. Chule tuni khoa ina kihoulimpi diu chu hile, amasa a Miss Hoingaineng Khongsai ahin, ama hi CBSE in alah noiya class 10 exam a chu Manipur State a dinga third rank ahin mu ahin, chule anina a chu Council of Higher Secondary Education Manipur in alah class 12 exam a Commerce stream a second rank hin mu inaopau Ngamsanglen Haokip ahin, amani hi kihoulimpi diu ahin, amani jong studio a um lhon tan, amasan amani lemna nanei u hitin, chule kihoulimna jong ina pat pai diu hitai. Kipa ume naote ni, tuni khoa kakou nau nahin sanpeh uva chulai muna kihoulim thei dinga nahung lhon tah jeh in amasapen in Impact TV Kuki Channel insung mite jouse thakhel in lemna kahin nei lhon e. Ahile ikihoulimna ho jong chu pat thei ahitan, ipat theina diuvin amasapen in nangni nachanchin hon kiti le, nahesa hon jong chu tampi um jongle nahelou lai ho jong um ding ahin, hijeh chun kiphonna nahin neipeh diuvin kahin temin, amasan Ngamsanglen in kiphonna nahin neipeh u. Amasan hitabang phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in, chutah jongle hiche Impact TV Kuki Channel hin kou jal uvin amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Keima min chu ahile Ngamsanglen Haokip ahin, kachenna vangkho chu ahile Simanom Village akitin, Saparmeina, hetthei dinga Saparmeina akitin. Keima hi ahile Pa Henkholun Haokip le Ningkhotin Haokip chapa athum channa kahin. Keiho insung hi pasal ucha li kahiuvin. Kei hi athum channa kahin, vangset umtah ti ding ham a chun, keiho insunga hin numei aum tapoi. Numei hi aum tapoi tile thi louvin na. Keiho insunga hin ucha pasal li seh seh kahiuve. Kipa um lheh jenge, ucha pasal li tahtah naum uva, nang athumna na. Hiche lah a nang pachanna hitabang nahin nei chu nu le pa dinga jong kipana tah hi ding ahin, kipa um mama jengin. Ahile tun inaonu Hoingaineng kiphonna nahin neipeh u. Kei kamin hi CH Hoingaineng Khongsai ahin. Kei hi Sadar Hills a um Songlei Mongbung a pat kahin, adih chuna chu Lhungjang khomi ho kahin. Chule kei hi tuin Khongsai veng kachengin, CH Mangcha Khongsai le CH Rachel Khongsai chanu lenpen kahi kei hi. Ucha mi nga lah a lenpen kahin. Numei jat pasal jat ni ho? Numei ni pasal thum kahiuve. Kipa ume, kiphonna chu hiche chu ahitan, ahile tuhin tahsa lam kiphonna kiti le, hoiya kona ihung kondoh u, koi cha ihiu chu isei tauvin, ahile tuhin ilekha simna lang uva na neo a pat a hoilai school a nahung kai lhon a, tua class 10 ahiloule class 12 nahin sim chan gei lhon hin a, hoilai lai school a nahung kai lhon ham ti chu nangai kit u hitin, Ngamsanglen in hin pan kit u. Kei kindergarten hi SLM Higher Secondary School Saparmeina a hin kahin chaiyin. Abana class 1 a pat a 10 chan hi, matriculation chan hi Saint Vincent School Pamol a hin kahin chaiyin. Abana hin higher secondary hi Don Bosco School, Arts and Commerce Maram a hin kahin chai. Kipa ume, ahile Hoingaineng in jong na school kaina ho nahin seipeh uvo. Kei pre-nursery a chu keiho veng mama um Lodestar School a kakaiyin, chule nursery a pat KG chan chu Kanan veng a N Rosal School a khun kakaiyin. Class 1 a pat class 4 chan chu Langol a Star Academy a ho kakaiyin, chule 5 a pat 10 chan chu tua ka school UNACO a kakai. Kipa um lheh jengin, tahsa lam le lekha simna lama kiphonna chu ina nei tauvin, tuhin exam nahung lolhinna lhon pen a chun hung lut taleu hen na. Hiche exam result ahung kiphon phon a chu ipi nana bol pet lhon ahiloule, hoilai nana um pet lhon ham ahiloule, koi nahin seina a, nahin het lhon a chule hiche result najah jah lhon a chu Ngamsanglen a chu second rank in ahung tai, commerce stream a na. Hiche chu najah a chu ipi tabanga, iti nana react ngam na. Hiche ho chu ga ngainom um in na, hijeh a chun Ngamsanglen maman hin sei masa kit in lang, hiche result kiphon a chu kon nahin seipeh a, ipi ti na nahet na, hilou le nahet het na chu ipi ti na na react ngam na, hiche chu nahin seipeh thei diu ham? Hiche result out ding kiti ni a hin na. Adih chan a chu 5 PM a out ding a ana kiti ahi in. Chun kei le kanu le kapa hi phai a hin shopping a kahung uvin na. Chu pung 3 vel hung hita in. Nisa chu sa lheh jing in. Hijeh chun shopping ho chu hung chai uvin ahin, kapa hin ka u hi phone battery khel ding ti ahin choisah in. Chu ka khel a ahile hin. Chu asat behseh jin chu kei le kanu hi dukan pang mei mei a Paona Bazar koma kana tou hon asa behseh jeh chun. Hichun pung 3 hung lhin a hin, pung 3 ding a hon kihelou chu, pung 3 a out ding tai hung kiti in na. Hichun kaloi ho WhatsApp status ho ka ven ahile, result ho out tai hung kiti a, mark sheet ho ana upload phat u chun kei jong chun out tai ti kahin he in chun. A link chu kei chipeh na chun kimeh doh kit thei hin, chun kanu hin WhatsApp group a Sejong link kiti tam khat ana jao uvin na, jeh a chu kanu jong phone a avet pen hi jeh chun kei jong a phone chu kala in, hiche group ma chun ipi ipi ham topper list ho masapen hung kipe ji bang khun hung lut tan. Jeh chun kei jong chun commerce a chu akive hen, ahilou, ihet khat beh jao vam tia chu lunglutna nei puma chu kana vet na ahile, ginchat lou beh kei min chu second a ka kimu in na. Jeh chun iti tam, bazar lai tah a kium ahi jeh chun bazar bol ji jong um pon na. Kanu toh chun ka umpi ahin nei jeh chun, kanu toh chun, kanu chu kaga seipeh, ama kipah lheh jing in. Bazar sunga chu tham kichop lau lau pi bol chu ahi thei di se na. Jong chu, in a chun kium le chun, i jong chun kilo, kiti nan, tin hin, bazar sunga kihi jeh chun, ta inu seipeh a, keini bou kum hun lai jeh chun na. Inu seipeh a, Tem ga, kanu chu ka koi nei le, iti kan koi man jong ka he nei na. Kanu chu ka seipeh nei, iti chun, iti na, i bol ding jong chu um thei in bazar sung lai tah a kium hi jeh chun na. Chan chu tante. Kipa um lheh jeng e, bazar a na um jeh a chu, na kipa behseh jeh a chu, nanu na koi man na. Ahile, bazar mi lah hi jeh a chu, imacha bolna ji jong chu umlou hijongle, na kipana chu, hiche a, nanu na koi a chu kihedoh thei in na. Kipa um lheh jeng in, ahile, Hoingaineng in jong hitabang a chu result hung kiphon a chu, ipi na bol pet ham hilou le, koi in na hin seipeh na kon na het ham, ipi ti na react ngam ti ho chu na hin seipeh thei diu ham? Keiho CBSE result class 10 a hi, adih chan a chu date 5 ni a chu ki release ding ahi tiuvin, chua chu keiho date 5 a chu ka nga u le fake news ahi tiuvin. Tijeh a chu surprise a ahin release ding ahi tijeh uva chu keiho jong kiging lou beh ahi, tia chu nom tah a ka um leu. Ajing jing a chu ahung ki release tan, kei hi Pi Doctor Titing khun, ka pi khun eihin seipeh masat pen ahin, eihin phone le ka nervous in kei ka expectation jong sang beh lou hin. Ka naopa toh phone ka vet hin chulai pet na chu ka nu chule ka naote ni, adang teni chu bazar a che hon ahin. A result chu ka vet got le ka naopan phone eichu jeh chun ka ve jong ka ve thei hin. Ka kidel hon in chulai pet. Kei ka um thei ta hin, chuphat in ka loinu kom in ka che in, result ve o te ka ti le, a phone o chu ahi thei kit hin, na in nilhah lang in ka mu in, ka PC chu asang in hivang a chu kei gel a chu CBSE hi mark mu atam e ti jeh uva chu ima in jong hung kihung hinte ka ti le, jing jing a chu ka ma'am ho ahung uvin, All Manipur a third rank ahi ati jeh uva chu kei ka kichop leu ahi, ka kipa val. Kipa me, tua Ngamsanglen a chu hile chun apet pet na chu second rank hi chu akihet na hitai, kichih hitai na, ama council noi a hi jeh a chu tua nanga Hoingaineng a chu hile chun, class 10 CBSE a chu region a tampi um hi jeh a chu, chule state na jong chu hung kivet kit le, kihe vah lou ding hin na tahbeh a chun na oja hon nahung seipeh a third rank nahin mu tai tia chu, hitia chu, nang jong nahin het hin tin kipa um mama jeng in, ahile chu tu chunga nahung lolhin hun na, Ngamsanglen hin dong masa kit ning in a, nahung lolhin na a chu, second rank nahin lah vang chu, eiho dinga chu gasei dinga chu, sang tho hitai na second rank chu ahile chu nangma kigel dan a chu, second rank hilou a first rank chan gei jong hi kana mu thei ahi tia na kigel lam ahilou le chu na mark mu ho chunga hi na lunglhai hinam na, chu jong chu nahin seipeh thei diu ham? Masatah hin keima hina hin a. Keima chunga hin ka kitahsan ji poi in na. Chutah jong le hin tua second rank a kahung hi kana tahsan poi. Ajeh chu kahung ding ho jong hi kana tahsan poi in. Ajeh chu, school a jong hi class dunga jong hi, hitia chu top one ho hon kila jou lou hi in na. 11 a pat na 12 a, 12 chan a chu tua kihung hung jing ahi in na. Tuchan gei tuin kahung doh peh in. Ti chu, tham, i sanga them jo chu um tina hi jing in na. Amaho jo chu kana expect jo in, keima kana ki expect poi in na. Hichea tua hung doh ho hi, iti sei dam. Keima out of expectation hi jeng in na. Hitia rank 1 chan hin lang e, ti ho hi lungthim a um poi na. Umdan chu, keiho hi top 5 chan gei bou kilheng ahi in. 5 a kihung a jong le, hat pen a 4, 5 hilou le, hung na ding chu kana kiha gel behseh poi na. Keima out of expectation hin kasei ma bang in na. Chuta jong le ka marks mu ho hi na, ka lunglhai sel e ti kahin seidoh nom e. Kipa um e. Ahile, hiche toh lhon a chu na marks jong chu ijat jat na mu a, PC jat na mu ham ti jong chu nahin seipeh pai pai thei ding. Kei hi business studies a hin 81 ka mu in, economics a hin 80 ka mu in, accountancy a hin 60 ka mu in, abana hile general English a hin 82 ka mu in, alternative English a hin 94 ka mu e. Kipa um lheh jeng e, ahile, Hoingaineng in jong hitabanga chu khat na lolhinna chu All Manipur a vang chu third na hi e na. Ahile, hiche sanga chu kana bol hoi jep thei e hilou le, overall ranking a jong chu rank holder sa kahung pan thei e ti ho toh na gel am hilou le, hiche na mark mu ho chunga hi ipi na lunggel na nei am chu nahin seipeh thei ding. Third rank ka mu hi, kei hi first rank toh second rank nu toh ka mark nu hi akikhe be pon. 2 marks, 3 marks a bou ka kikhe nu hin. Kei gel a hi kum lhung in niseh in na kisim le ka mu thei e ti jong chu ka kitahsan in. Hivang tukum hi ka board kipat pat a chun ka pa dammo toh ahile, kum lhung a hin ei umpi man hon pon. Chijeh a hi ka lekha sim jong hi themkhat ichanpi vang atoh kha ahin. Chijeh a chu All Manipur hilou a, ka school a hung chu top 10 jong hung kihung hi inte katin. Ahivangin Pathen lungsetna jal hi kati e, ka pa dammo toh chun hile min jong ei kipapi uvin. Ka school a jong hung competition sangin tuchung hi first ihi le, half yearly a first ihi le, final a first ihi le tina um pon. Meitei dimset a um uvin, chijeh a chu third rank a ka hung ding chu ka kitahsan e. Kipa mama jeng in, na kitahsan lou a, na pa dammona chunga na lunggim toh insunga boina tampi lah a jong hitia chu na lekha simna Pathen in phattheina hin boh a, All Manipur a dinga jong third rank na hin mu jong chu kipa mama jeng in na, nang chu na lekha simna a chu na lunglhai jep lou mai thei jong le, hichan gei na hin mu jong chu keiho dingin vang chun kipapi um mama jeng in, nam sungin jong na hin kipapi in na. Ahile chea chu nang na mark mu jat ho na hin sei thei ding ham, nang mark mu jat ho jong chu? Ken Hindi a chun 83 ka mun, English a 93, Science a 95, Maths a 95, Social Science a 98, chule FIT a 99 ka mu e. Kipa um lheh jeng in, na mark mu hon ho jong ahoi thei lheh jeng in, nani hun a, na chung hun a, avel in kipa thu kahin sei kit in. Ahile, na lolhinna hun chunga hi Ngamsanglen hin dong masa kit ning in, na lolhinna a hi koi credit na pe am, koi jal a hichan gei a hi lolhinna kahin nei e tia na kigel em? Amasapen in damna hin pia Pathen chunga credit kahin koi masapen in. Ahin, abana hin kanu le kapa chunga, adeh in kanu chunga hin credit kahin koi nom e, ajeh chu ama hin insunga chun taona nilhah seh chu eimanpi nauve, hijongle ama hin mun, in a kium lou hi kiphat chun, exam ho hi kabol chan seh le hin phone a kihou ji hon in na. Phone a pat hin taona kimansah sah jing jin, exam chan seh le hin na. Phone a hin earpiece ho kito ji in na. Tia chun taona kimansah jin kalungmong chom ji lheh in na. Chea chun kanu chunga kipa thu kahin sei in. Abana hin oja ho chunga chun kipa thu kahin sei. Ajeh chu amaho hi apha thei uvin na, kihoupi jong anop uvin, chuti jongle ama extra jong iga kidoh jongle na, mi kithopi ding ada pouvin na. Hijeh chun ka oja chunga jong kipa thu kahin sei in, chuti jongle achaina hin kaloi le kapai ho chunga jong kipa thu kahin sei. Ajeh chu amaho hin itahsan thei uvin na. Mi tilkhou jong hi apontho thei lheh jeng in, kaloi ho hi tilkhouna jal uva jong hi hichan hung kipha ahi ti chu kahin phondoh nom e. Kipa um lheh jeng in, nasei ho chu aboncha keiya pai ding umlou hin na, adih soh kei jing, adehset a nanu, tu masang jep a Mother's Day ina man u toh kilhon a nu mantamna na hi nanga kona jong chu mudoh be thei ahi kit in, nanun hitia exam nabol ding kon le, phone cha hijongle na, phone a pat a taona nana manpi jal a jong chu lolhinna hitabang a sangtah nahin nei hinte ti chu ken jong katahsan in, ahile Hoingaineng in jong hiche nalolhinna chunga hi koi credit napeh a, koi koi jal a kalolhin ahi tia nakigel am? Ken jong credit, biggest credit chu Pathen kape nom in. Pathen hin tukum hi kataona sang mong mong e, eikithopi ati kahin mudoh jeng in. Chule kanu le kapa, chule school a ka teachers ho, chule kagol le kapai ho kapeh nom in. UNACO school a teacher, teaching jong khu ahoi in, ka teachers ho jeh jong hi katin, chule kanu le kapa, kapi, ka inkote jong khun taona in apontho lheh jeng uvin. Chule tukum New Year a jong chu Pathen koma hi tukum 2019 board kiphondoh teng kum dang sanga thil khat special khat nei musah in katin. Chuchu kataona sang mong mong e ti hi kahe e. Chule kaloi le kapai ho jong khun study seh seh hilou a kichep lang chule hinkho hi anopsah lheh jeng uve ti chu kahe. Kipa um lheh jeng in, nasei hon ho chu haimil thei um pon na, nasei hon ho a jong chu alhingset ahitan, naloi ho, napai ho chule oja ho ahin, chule Pathen, nanu le pa, sopite ho na. Chuho jouse chunga kipa thu nasei hon chu amaho jong chu nangni jal a chu tuni kho a hi amai u pa ahitai na. Nangni jal a chu atoh gao, ataona gao chu akisan u ahitai, amaho jong kipah lheh jeng in tin ahile tuhin Ngamsanglen nahin dong kit leng class 10, 12 exam a commerce stream a vang chu second position in hung lolhing tai ahile, chumasanga board exam a gasei dinga chu class 10 a chu ichan gei a lolhinna nana nei am? Class 10 lai a hin na. Hicha chu ranker vang chu kahin hi poi na. Ahin keiho school, Saint Vincent School Pamol dinga vang chun school topper a kahung e. Kipa um lheh jeng e, class 10 a pat na hitia chu hung lolhing to peh nahi in, maban a jong hung lolhing jing dingin ken jong kahin vailhah kit in. Ahile tu chunga na exam bol hun chungchang a hi exam preparation hi ipi ti nana bol hun am, nikhat na hi nidan ijat tabang, pung ijat tabang lekha nana sim ji hun am, chuchu Ngamsanglen in seipeh masat kit. Regular days ti chu normal days ho ahin na. Jingkah le hin phat kinei behseh poi. Hijeh chun jingkah hi 1 hour hi in kei a hin. Aban le nilhah lang ti chu, nilhah lang a hi school khen jou a hin akilel ji in na, chuti jongle ima pasal ma kikit le. Mi acho the thoi them khat, mi kichepna chi le kiche nom ji in na, hijeh hin la hi free time kakilah in na. Aban a jan a hi maximum a hi 3 hours ahi in na, kei a hi normal days a chu nikhat na chu 4 to 5 hours chu hi jing ahin, chu kal vang chu kakhal thei ji poi na. Aban a hin tidan chu lhakhat ho vel, ahilouva le exam lai a chun study hour ho hi atam thei in na. Ajeh chu break tamtah tah kinei thei jin na. Achuti jongle kham study leave ho inei phat jongle hin, nikho chu pi chu seithem kham pi chu ana kinei in na. Hicho phat le hin keima hi jingkah lang le hin lekha hi kasim thei behseh pon, mi ahung hi a lulu phat le hin na. Phat le chun jan lang le hi jo hin na, ka study hour hi kaha pe jo ji. Kipa um lheh jeng e, nikhat na 5 to 6 hours nasim chu ana regular a chu. Kipa um in ahile Hoingaineng in nikhat na na exam preparation ahilou le, cha khat kasei ve nom kit chu, eiho hin alhangpi a hi exam kon kon le hin lekha hi asim uvin na. Chule school kai lai hi kisim behseh ji lou hin na, cha chu Ngamsanglen chu hin thahdoh kit leng cha chu nang jong hitia chu exam kon na lekha hasim dehset chu nabol am hilou le, hiche kum kipat na kona na lekha sim dan chu khel lou a hitia chu nana sim jing peh am? Iti mi na chu tiam, ranker lou mong chun kidal hilou jeh chun na. Itiam i pass na kham ti ho vel bang chun kigel jeh na chu kiha bol poi na. Itiam ranker ho mu na thei ding chun an kigong le chun kimu tho ding ahin, one ho kimu thei tho ding ahi dan ahin. Keima hi kan kiha bol lou ti dan ahin, normal days ho a chun na. A maximum a chu 4 to 5 hours chu hi jing ahin. Ahin, exam hung nai tu chunga chu ei jong chu, sung langa chu kong thim dan ahi tan. Chun lekha sim nom na hung hat jep in ti tham. Normal days a vang chun na, exam hung nai kona chu ei jong lekha sim thanop le chun ei jong thanop chun na sim di jing ta chu normal days ho a sanga chun na. Exam kona chun na ha sim be na. Exam ho kona chun kan ha sim jep in. Kipa um lheh jeng e ahile, Hoingaineng in jong chi na lekha sim dan chungchang exam a dinga na kigot dan ho neokhat hin seipeh thei diu. Kei hi lai ka upan sei banga nikhat na 4 hours, 5 hours sim jong kahi pon. Kum lhunga jong hi ka lekha sim louna ni hi atam jo hin tin. Kum kipat lang ho, ka half yearly mark jong kei hi ahoi be pon. Kum kipat lang hon, kum kipat langa chu nikhat na chu khatvei vei le ka sim ho teng 1 hours, 2 hours ka sim in, niseh a jong ka sim ahi pon. Hivanga hi board ahung nai cheh cheh le kei jong pressure chu ahung um cheh cheh in board hi na exam dang toh kibang lou ding hi na hinkho a na man thei toh chu, chu pressure mun chom chom a pat ahung jeh a chun approximately January a pat hi hoitah in kan sim in chuti jong ahung kipat jeh a chu chuti lai vang chun sun le maths ka khot jin jan ho le subject dang ho chu ka sim in hivang atam jo a chu maths ka sim hin 8, 9 hours vang chu ka pe chuti lai chu. Kipa um lheh jeng e, Hoingaineng chu atua nahin sei dan a chu lekha jong sim behseh lou ahile, nikhat na pung khat pung ni ham khat nana sim jia, achule exam kona bouseh nahin sim hile chun lekha them mong mong vang chu nana hi ding dan hin na. Kipa umin maban a jong hung kihambol jing in lang class 12 a jong hitia chu chilai a na u Sasang banga chu na, nang jong rank holder khat beh hung hi kit in e ti chu kahin temna nom hi kit in. Ahile tua hi Sasang hin dong masa kit ninge, maban a hi ipi, tua hi nang hi commerce stream a lut chu nahi tan na, hijongle chola chu ipi pen hi hin bol a, hoilai mun a themjil na hi hin jop dinga tua, tu pet na hi na kigel na ipi um am? Tu pet ti di chun imacha jong chu thilham broad mind jong chu kinei poi na. I lunga het hi neocha hi nalai chun ahivanga chu thilham decision khat hin la angai tan na, tu pet ti di ding hin. Hijeh chun Delhi a hi B.Com hi sim ding ti hi ka lunggel ahin, chutah jongle abana hi ahithei a le hin chartered accountant jong hi bol ding ka thanom e. Kipa um lheh jeng e, na tup jong chu hi, na hin mu jong hite in tin ahile Hoingaineng tua hi class 11, 12 a hi ipi subject pen a bol a, hoilai college hilou le hoilai gam a na lekha sim ban jop dia na kigel am? Kei 11 toh 12 a hi science stream ka la in. Tu te dia hi ka aim hi kicheh be lou lai vang kei hi engineering lang ka thanom in. Hivanga engineering lang na la kha IIT a sim ka u te mi dimset hin discourage ei bol uvin medical lang la uvin tin chi a chu. Tu chan a vang hi ka aim hi kicheh lou lai hin. Hivang class 12 ka chai teng le PC hoi tah ka mu na la kei jong. Ahithei le Delhi ham khat metro cities ahilou le abroad chu jong ka gel ji. 11, 12 vang chu chilai a sim den dinga na kigot na. Oh, kipa um lheh jeng e. Ahile tuin Ngamsanglen hin dong masa kit ne, ipi jeh a tua khat commerce stream hi na, chi subject hi na la ham, mi na seina na la ham hilou le, nang na lunga commerce hi kila le phan te te na kigel a, chi subject hi na la ham chong chin hin seipeh thei diu ham? Alhangpi a hin eiho hi Manipur pumpi ti ti jing in na, eiho thinglhang mi tah jong hi arts le science seh seh hi eiha adopt uvin na. Keima gel dan a hi commerce hi min jong aha la behseh lou hi jeh hin na. Hiche hi kibol in tin le opportunity ho hung tam jep dem ahilou va le hin. Ipi pi ho jong hi mi bol kha lou kibol le pha jep dem ti ho jong hi ka gel in na. Jeh na chu ka nu hin kei hi medical line langa che dinga eina deisah ahin, ahin ama jong chun ana sei in na. Hichun ka kihoutoh uvin, ahin keima nop tah chun commerce hi eina lahsah uvin na, ka nu chunga jong, ka nu le ka pa chunga kipa thu kahin sei in, eina tahsan hun jal in na, ama na sei pon le, ele tante tia chun na, eina gel hun ahi in, commerce hi kei thutah a chu kana lah ahi. Kipa um lheh jeng e, chi ho tabang answer chu hung doh na dinga chu, chi question chu kidoh u hin na. Eiho hi adeh a thinglhang mite lah a jong Kuki te hi adeh a 11, 12 a hi science hung kila ji na. Ahile chu chu ahah val le kitia BA hung in sim di phat le arts kila kit ji, arts subject chu abai dan a kigel kit na. Science subject ho chu ilah le chun ahah dan a kigel kit. Hichi tabang hi lunggel hi inei uvin na. Chule nu le pa ho jong chu amaho sei sei jong chu lah lou di ahi tina jong chu hipon na, nang tabanga chu hitia chu inu le pa jong chu adei khat um di ahin, ei jong chu idei khat um di ahin, hijongle chu ho chu kihoutoh a hitia chu nanga tabanga chu nanu le pan medical lang sim dinga nadei jeh a science nalahsah nom hon a hijongle nang commerce langa nathanop jeh a hitia chu nahung kihou lhah thei uva, amani nopna le nang nopna tah a nahin lah jal uva chu tuni khoa hi pachanna lolhinna lentah jong nahin nei hin tin na, hitabanga hi ikitosot to uva na, chapang ho thanopna jong ivetpi uva, nu le pa te hon jong hitia chu amaho sei seh seh hilou a na. Chu ho jong chu suggestion ho jong chu u te ho bolsa ho koma jong chu ilah leu chu ken jong kadeisah lheh jeng e, chu mipi ho adeh a nu le pa te hon jong ina kichin jing diuvin kahin tem kit in. Ahile Hoingaineng in jong tua hi khat, nanga vang chu hitia chu ipi subject hi nang nadei momo nalah ham ti di chu um naipoi, class 10 bou hi nalai in na. Chuche a chu tua nang kahin temna nom chu, tua kasei banga chu nang thanopna chu achom hin, nu le pa te hon deisah chu achom hin, hijongle chua chu nakihoutoh uva, aphapen dinga nagel u chu nachepi u le chun tua chulai a na upa Sasang banga chu lolhinna sangtah nahin nei tei ding chu katahsan in, hitia chu bol tei dingin jong nakigong in lang na. Ahile abana kahin doh be nom kit chu, Sasang hin dong masa kit ninge, exam lolhinna dinga hi eima kiha bol ngai am ahilouleh Pathen ngansi jenga jong hithei am ahilouleh tuition ho lah tete jong ngai nasa am, hiche ho a hi tuition kilah ho ahilouleh eima kihambol, chule Pathen koma taona, chule classroom a class a hoitah a attention pe, hiche ho hi na, lolhinna dinga chu, hiche ho hin pan alah dan ho hi nahin sei thei dem? Hiche ho jouse hi, abon in themkhat lah angai in na. Khat jong chu peimang thei te hi ti poi na. Pathen panna di jong um in, ei panna di jong um in na. Pathen koma hi, kei hi, keima experience a kon hin share leng na. Pathen koma hi kei hi taona ha man kan kiman in na. Man ti tah a chu kan man tho jeng ahin. Seival lou a chu, hiche taona man a kona hi ti lou vang chu seival ponge kati ti chu. Kahin seinom masat pen ahi in na. Keima hi kana tao a hin, khat, ranker ding jong kana tao poi na, lolhinna thei ding vang chu kana tao in na. Abana hin, kihabol jong chu ngai mama jeng in, adeh a keiho commerce a hi, iti sei dem, daily wages pe, work chu pe ngai hi, ajeh chu nikhat nini i khut i bol da, i vet da le kihai jeng ahi in na. Hitan chu oja ho jeng in jong sei jiuvin na, keiho in ban, nikhat nini ka vet da ka hai thei lou, chun ho jong chun hiti diu ahi ti jiuvin na. Hitan chu phat chun sia chu formula ho ha tam in na, bol ding ho hi tam in. Hichu niseh a chu i bol lou a le chun na, iti ham, lekha sim chu kijom jing thei lou ahi in na. Abana le hin keima i khat na hin, keima context a hin sei le hin, tuition ho hi kana la poi in na. 11, 12 a pat na hin tuition hi maths a ipi jong le hin na, kana la poi in keima ona kona chutah jong le, oja ho hin kana kihadoh ji in na. Social media ho mangcha hin, WhatsApp, Facebook ti ho chu a hin, ka oja ho toh kana kihou jiuvin na, ahilou va jong le, het thei lou va le, YouTube ho hin kana ve jin le, answer ho chu ana um ji in na. Hichu ho a kona, keima ta chu self ti ham, mangai kahung kium hin tuition ho vang hin kana la poi. Kipa um lheh jeng e, nanga kona kimudoh kit thei chu hile chun, eima kihambol chule, class a hoitah a jao a, oja ho hil hoitah a ngai chule Pathen koma taona jal a jong chu tuition ho la lou a, hichan gei a lolhinna kimu thei ahi na, chuchu akimudoh jal in nachunga avel in kipa thu kahin sei kit in, ajeh chu tulai a lekha sim dan hi gah ve leu hen, adehset a Imphal sunga hi, tuition la lou ho hi iti sei da, alhasam hitai na, pachanna lolhinna langa jong hi, um behseh lou hi tuition la lou ho hi, chujeh a chu, nang chunga kimudoh kit thei chu, nang chunga kona chu tuition la lou vanga lungneo lou ding na, eima kihambol a, hitia chu pachanna lolhinna hin mu thei ahi ti chu kimudoh kit thei in, chujeh a chu nachunga chu kipa thu kahin sei kit hin tin ahile, Hoingaining jong hiche lolhinna mu theina dinga hi, tua isei bang uva chu Pathen koma taona chule, eima kihambol chule tuition lahna chule class sunga attention hoitah a pe chu, chuho tobanga chu, chuho lah a chu hoiche che ipi ipi ti athupi e tia nangma kigon dan dungjuia chu hitia chu nana het nam? Kei dinga vang Pathen a kingap hi athupi pen ahi jeng e. Taona a hat deh hin once i overconfident teng ahi thei ji pon. I tup ho jong kimu ji pon, Pathen a kingap popo le mu, akimu in. Chule tulai a school ho a i teacher ho jong khu ei i kithopi dinga ready hi jeng uvin, chua chu tuition ho la angai poi katin. Chule self study, chule determination in class jong ho a important lheh jeng e kei dinga. Kipa um lheh jeng e, Pathen chu amasapen a i koi phot u ahin na, Christian khat hina a chu, Pathen kithopina chu ajao lou le, lolhinna chu um lou hin eiho tahsan a chu hijongle chun, koipa ham khat thusei le, lottery, Pathen koma lottery phaona dinga tao tao jinga ahivanga chu Pathen koma tao tao jing le Pathen in lottery ticket beh kikah in anti tabanga chu na. Eiho jong chu kihambol khat beh umlou le chun Pathen kom in inpin, inpin tin kitao le vana pat an sel ha ding jong hipon na. Hitia chu Pathen koma chu tao toh, iti sa eima kihambol na. Chuteni chu thupi mama jing hin hichea kona chu lolhinna kimu thei ahin. Ahile chutoh kilhon chun tuhin kihoulimnau jong phat chomkhat pi ana hitan break chomkhat na lau hitin na break jou le kihoulimna chu ana ban jom kit u hite. Mipite ho tuni khoa class 10 CBSE a, Manipur a dinga third rank hin mu, inaonu Hoingaining le, COHSEM noiya, commerce stream a class 12 a commerce stream a, second rank hin mu, inaopau Ngamsanglen amani toh kihoulimna chu tuhin break chomkhat na lau hitin break jou le kihoulimna chu ina ban jom kit diu ahi. nikho a themjilna lampanga toh kisai a, inaote ni toh ina kihoulim nau chu break chomkhat ina la tauvin tuhin, kihoulimna chu ana banjom kit u hite. Naote ni break jouvin kahin lem kit u hite. Tuni nikho a i kihoulim nau jou, tua break i lah jou uva question kahin doh nom chu hile tua social media khang ahitan na tu khang hi. Ahile nangnin jong hitabanga chu social media hi, Ngamsanglen hin dong masa kit inge chong hi. Social media lah a hi ipi ipi naha man am chule chi themjil hinkho a hi social media natoh dan hi na, aphalam aselam a ipi ti natoh, natong e tia nangma experience dan a ipi ti nahet nam nahin seipeh thei diu ham? Kei social media kaman chu hile Facebook, WhatsApp, YouTube hi jing in na. Hichu hin themjilna lama chun iga thengtah sei a le chun role hi anei behseh pouvin na. Amaho hin recreation lang joh ahin na. Role anei uvin ahin, khatvei vei le hin YouTube dunga hin question ihet lou ho idoh a jongle mi explanation khatvei le school a sang hoi jo jong pe jiuvin na. Ajeh chu method chom chom mang jiuvin na. Hichu a kona kihetdoh thei ahi in. Chutah jongle hin keiho jong hi social media mang ngen ahi jeh chun na. WhatsApp ho, Facebook ho dunga chu iga kihou a le chun doubts ho chu clear thei uvin na, apet pet na hin. Chutah chun chong chu aphatna khat hin, ahilou le question chu mi lah a idoh ngam talou va jongle na. Social media ho mangcha chu idoh a le, ajing le chu amahon jong doubts ho chu clarify peh thei uvin na, chong chu aphatna tah khat hin. Kipa um lheh jeng e, social media namanna a ahile tua chu aphatna jeng nahin sei hin na. Social media namanna a kona aphalou namudoh aum le, chong chu nahin seipeh thei diu ham? Aphalou ti le chun, khat na chu recreation a kimang ahi na, social media chu iga sei a le chun time pass tabang a chu kimang ahi na hin, social media hi addictive ahi in na. Eima jong ki addict ti dam chu hi ki in na. Hijeh chun control hi hah lheh jeng in na. Phat hi igel sanga minute 5 ga tham hin ti jong chu pung 1 na lhing ji hin na. Time consuming lheh jeng hin jeh chun kei jong hin phone ma, phone kinei ji chun na. Thamlou di chu lai thei tapoi in na. Jeh chu tua leiset chunga hi khat internet lang helou chu tham outdated dan a kium phat na hin na. Akitham a le addictive lang chun kichi thim in na. Jeh chun keima jong hin exam ho hung nai phat le hin na. Phone ho hi switch off ho kabol jin na. Phone a hin tham kei koma koi poi na, kaloi ho in ham khat na. Hostel a kium jeh chun rent a um ho, kaloi te ho, ku te ho koma kakoi doh ji. Kipa um lheh jeng e, social media namanna a kona hitia kitim them tah a na exam ho kona phone ho naga kikoi doh a, hitia naki control dan chu pachat nom mama jeng in hitia jong chu, hiche jeh a jong chu lolhinna hitabang hi nahin mu hite in tin, simlai chapang hon jong kicopy ding, nang umchan a kona kijil doh ding a phatah ahin chu chu na. Ahile Hoingaineng jong hi hin dong leng chi social media lah a hi ipi ipi naman am chule chi social media toh themjilna hinkho a hi ase apha na, akimatna le akimat louna, nangma het dan a ipi um am? Kei lekha simna lang a hin social media role hi asang hih in. Phone jong kachoi hih lai in, chua chu social media jong khu kahetna hi lhom a lhom hi, hivang a chu WhatsApp toh YouTube vang khu, YouTube ma khu motivational videos, inspirational videos ho kave jin, lekha lang toh kisai jong chu kaha vet be hin, WhatsApp ma khu class a ka ma'am ho, ka classmate ho toh kakihou jiuvin. Social media hi ka u in asei le class 11 toh 12 a kei jong themkhat phone khat kakichoh a kahin man e. Nahin man phat le chun hi experience ding ta chu na. Kipa um lheh jeng e, chi nangni a kona chu social media jong aphatchomna tamtah chu, tamtah lah a chu nangnin nahin seina a kona jong chu hitia YouTube ho a motivational video ho ahilou le, question doubt nanei ho YouTube a ivet le, abai jep le achom jep na shortcut method ho a kona mi hilna ho jong chu tampi um hin na. Hiche tabang jong chu ivet le hitia chu phachom mama jeng hin, ahinla tulai khangthah ho hi atamjo hi hitia Ngamsanglen in hin sei banga chu social media iti jongle eiho lah a hi popular pen hi WhatsApp le Facebook hi hi jeng in na, Instagram iti ho na. Hiche a kona chu kijang, hiche ho imanna a kona chu ipi kimudoh ham itile, hiche a chu atamjo chu time pass bolna a kinei na, chule iti sei da, nungah jol nopna tabanga mi jong anei u na, chapang ho hin, aneo lang jep ho hin, atah a sei ngam behseh lou hon social media a kona man uva sei u na. Hiche tabanga kona chu time pass bolna jeng a anei u hin, phatchompi na chu um behseh lou hin na. Chi Facebook ho, WhatsApp ho hilou le Instagram ho mang di ho chu hile, iti sei dia min popularity dalna celebrity hon aman ahin na. Chu tabang hi eiho simlai chapang ho, aneo lang jep ho dinga vang chu kikangse ngai mama nalai ahin na. Hijeh a chu apha lama man dinga chu hitia YouTube ma jong chu thil ho jong chu lhingthou ahitan, hijeh a chu YouTube lang joh hi ha man u hitin i vet diu jong le na. Chu chu ha vet leu hen ti chu ken jong kahin temna nom hin tin. Ahinle, tuhin ajo a jong chu themkhat, mabana lekha sim ding i seinauva chu, themkhat vang chu nahin sei hon tan na. Hijongle, chi nahin veldoh kit hon leng, nahinkho a, na aim in life hon ipi ham chule, Ngamsanglen hin dong masa kit ninge, na aim in life ipi ham chule hichi ipi jeh pen a hichi natup ham ti jong chu nahin seipeh thei diu ham? Keima kasei ma bang chun na. Iti ham, idea ho jong hi kinei behseh hih lai hin, oja ho kon ahilou le, u te ho, la sa ho kona, kidoh khe dungjuia chu ahile chun. Chartered accountant, commerce a dinga chu asang loi chu ahitan na. Hijeh a keima hin kahin aim chu ahile, sangtah hi kidoi hen lang le, kilhung hih jongle hin na. Ichan gei ham khat chun sang chu kimu thou inte ti ho jong hi kinepna kahin nei. Kipa um lheh jenge, chartered accountant natup chu, mu jong nahi, hin mu tei intin, ken jong kahin thumpeh kit in na. Ahile Hoingaineng in jong, ajo jong chu themkhat chu nahin sei tan jongle tuhin nangma mongmong na, nangma kigel dan mongmong a nahinkho a hi ipi nabol nom ham chule ipi jeh a chuchu natup ham ti chu nahin seipeh thei diu ham? Aim in life question ahung teng answer ji khe ji pon jeh chu ka aim hi kicheh mongmong hi in. Tu tu di ahi che ka min na aim ipi ham tia eidoh teng IAS, IAS kati jin. Hivang a hi ka aim hi IAS jong ahipon. Tu tu di ahi ka kigel lha thei hi in, hivang a ka sanga len, ka nu le ka pa, ka u ten vang, nang hi civil lang dingin nakilom e eiti peh uvin, tua hi ka kigel lai tah e. Kipa um e, nahin sei jong chu adih mama e, keiho jong, ga kisei le nangho sanga chu themkhat chu senior kahiuvin na, hijongle, keiho jong chu kaneo lai a chu min, aim in life idoh u le chun sei ding kahet ji lou u hi. Atamjo hi, hiti hiuvin a eiho Kuki nam sunga hi. Chuchu ipi jeh ham tile, iti sei da. Midang ho chu hile chun aneo a pat a chu min, amakho ding chu kichehsah a mu chu na, chi, thil hung lhung ding ho chu class 10 chai le chi subject aum in, chi subject chi bol le chi langa hi lut thei hin na, 12 chai le chi aum in, professional course chi um in, general line a isim le chi um in ti ho chu min, clear view nei a na, hoitah a hetsa lekha sim chu, ahilou IAS ding khat jong chu aneo a pat a chu IAS muna dinga chu ipi ipi ngaicha ham ti chu ahin sim hi chu na. Ahile eiho chu ipi ham tile, ajo a isei bang uva chu, class 10 chan chu hitia chu general a mi jouse kisim hijeh a chu hung kisim ta chu. Ahile 11, 12 in sim dinga hi, i future a chu ipi bol nom ham, ipi kibol dem jong kihelou chu. Koima chan jong seipeh kha lou ahijeh a chu, 11, 12 a chu, min athem hisah dem tia, loi hon ahin lah lah a chu, science hung kila ta chu, arts hung kila nom lou na. Science la ho chu lekha them ahi ti tabang a chu, science hung kila le hile, science chu na class 12 a chu hung kipass ta, second division ham hilou, first division hijong anem lang hung kipass kit ta chu ahile, chua chu, BA hin sim ding phat le chun science hah val le ta, arts hung kiheilut kit ta na. Hitia chu, mi atamjo hin history hilou le pol science honours hi kila chu a Kuki te hi ana ve leu chun na. Hitia chu, ahivanga chu ilah vanga chu eiho ithipna mongmong, ithanopna mongmong hi kit lou jeh a chu mi kipha kit lou na. Hiche ho tabang chu problem hi tamtah um in, hijeh a chu tua hi, eihon iha bol diu chu career counselling ho iha bol uva hitia chu, chapang ho hi, eihon jong tua nangni jong chu class 10 ahilou le class 12 nahung pass hon tan, themkhat, makhoa hung lhung ding ho chu themkhat nahin mu hon hitan na. Hitia chu, naote ho koma chu class 10 na pass le chi aum in, chi nathanop le chi langin nabol thei hin ti ho chu na. Chu chu iha seipeh u ngai ahin, hijeh a chu, nangni jong kahin temna nom chu, hitia chu, nangni jong mo thipsan louvin na, nangni lungdonna ho tua nahin het hon ho, na u te ho kona nahin het hon ho jong chu share son hon in e ti chu, kahin sei nom hin tin, chule tu hitoh kilhon chun tuhin, lekha simna lang seh seh a hi mihem kikipi hipon, mihem chu, ajat jat jong kibol hijeh a chu nangni jong, hobby na, eihon, English pao a hobby tiuvin eiho pao a chu thanopna ti di dan hin na, chua hi thanopna ipi ipi nanei hon am chu, chi Hoingaineng hin dong masa inge, thanopna na hobby ipi ipi nanei ham? Kei ka thanopna hi listening to music abana lam lele hoi jing. Abana lam lele kati ahi, ka kipei jing ji kei. Chihu ka bol le energy booster khat jong hin kei dinga ka lel ji hin ka ti ulun vangin. Chu khu kum lhunga kahin bol tabang hi lekha kasim le kon seh le kabol jin. Chule kei hi kichep lang katha nom beh ahin. Kichep sports lang khu indoor lang bou katha nom in chule music, sports, tia, chuti ani chu ahitai. Adang jong um e. Kidang tah ahin nang hobby chu kipei lele nati chu, ipi ti na kipei lele jeh ham, la na lha na kipei ham hilou le, ipi ti na kipei ji ham? Mi lam theilou kahi jeh a hi music khu kalha ji a, kagel gel hi, kagel jeh a nom tah a khu room khat na kot kakikam hum jeh a tia chu. Kipa um lheh jeng e, hobby kajah lah dinga kidang loi khat hi jeh a chu, kahin doh be hin tin ahile, Ngamsanglen jong na thanopna um tei ding hin na, chu ipi ipi thanopna nanei em? Naonu in sei ma bang kei music ngailu tah khat kahi in na. Music sang hi music kangailu e kiti le chun, he hon he nan tin na. Musical instrument ti chu eiho lah a popular jep mo hi jack of all kahi in na. Guitar tum a mao ti ho hi keima hobby mong mong chu ahi in na. Guitar tum, keyboard, drum kiti ho hi keima thanopna ngen chang ahi in, akibol jouse hi kathanopna lang ahi jing music kiti le hin na. Hijeh chun, guitar ho kalah a mao kiti ho jong hi loi le pai ho toh ga mao khom ti ho hi kathanom lheh jeng in. Tutua jong hi keyboard training kalah lai tah ahi in. Ahin keima abana chu lim kap ho kathanom in na, photography lang hi professional a chepi ding hilou vang chun na. Kaloi ho khun tukhun tohna tabang stone killer photography ti pouvin na, ichou jiuvin na. Ichou hi lim kap kiti ho hi lhai le le lim kap ti ho keima thanopna tah khat hin, abana chun, kathanop chu chun na. College a hin gold medalist jong chu kana mu kha e. Kipa um e. Kasei hai khat me, aho pen khat. Ka hobby lah chu ka nervous val jeh ham, kei lekha sim kathanom mong mong in, lekha sim chu ka textbook ho hoi pon. Tia novel ho, English novel, adehset a English novel, English Tinkles, comics ho, ho kasim nom e, chu kasei hai. Kipa um e. Ahile Ngamsanglen a chu, kichep lang ho nathanom lou ham? Kichep lang ho vang hi itha jong atah in. Masa chu neo jep la badminton ho ni kichem nom in na, ahin iti sei dam kichep khompi ding umlou phat le hin na, eijong discourage kihi in na. Hichun phat jong hi kinei be pon, mun jong ong ji pon na. Keima football ti ho lang chu kana lunglut behseh pon, keima na lunglut pen na vang chu badminton vang ahi. Kipa um e, tuni khoa nangni hobby kajah a kona chu kidang kasah tah khat chu eiho Kukite sunga dinga hi, iti sei ding ham, Kukite jouse pasal lang ho hi football kithanom soh kei hin na. Kichem thei hijongle football kathanom e ti ngen ahin. Ahile nangni a kona tuni chu jat chom beh beh kaja in ahile, katha jong alen nom in, kidang jong kasa in na. Hijongle ipi chu hile mihem khat chun thanopna chom chom chu kinei cheh ahin. Kipa um in ahile tua hi, Ngamsanglen hin dong masa kit leng. Themjilna hinkhoa hi, lekha hoitah in sim nge tile, mipi hoa kona jong hi kikangse jep ngai in na. Hijongle hiche nangma hinkho toh kitoh a hi, nangman hinkho nahin man dan a hi, khosunga kin ho ahiloule, houin kaina ho na, khosung veng sunga natoh khomna ho tobanga hi pan nalah jing tho am hiloule, hichea jong hi jaolou a hitia chu lekha nasim a nakikulkhup jeng am ti hinkho naman am chu kah nin seipeh thei diu. Keima hi hile society lah hin kalha mong mong nge tileng jou hih ing kating na. Houin kai hi keima top priority ahi in na. Jinga exam umlou a le vang chun, jing chetna hi umlou a le chun kakai teitei jin na. Houin kai ho hi kadammo tilou hin kamiss kahih lai in na tuchan gei a hin. Mipi kikhop khomna hiloule, nungah gol ho kikhop khomna hin na. Phat chan sia hin, amasapen in kalhung in, ageipen in kahung potdoh jin na. Keima hi music langa lunglut kahi jeh chun houin dunga ham, guitar ham, keyboard ham na. Bol thei thei hi kabol jin. Hiti chu seima bang chu amasapen in kalut in, ageipen a kahung potdoh jin. Chutah jongle society dunga thilhung pah le hi amasapen kahi jin na, kathanom jin. Mi lah a lhat ti ho hi keima thanopna tah chu ahi in. Chutah jongle hin, hichu bolna chu lekha simna lou ding tina ahipoi na. Hichu chu kibol jongle chun lekha sim chu tohkhah sah lou ding ti chu kei lunglutna ahin. Chutah jongle kei hin, chu hi recreation dan in kala in na, mi lah a lhat ti ho hi kathanom in. Chutah jongle hin, keiho college a khun na, eimi ho sese hi, milong lah a kium hita jeh chun na, eimi Students Fellowship kiti ho jong hi tham, keiho hin taokhom hon kamang jiuvin na, hiche a hi, keiho student body ti ti hi jing in na, hiche a hin information secretary katoh e. Kipa um lheh jing e, ahile hiche a mipi lah a nakiloikhomna a kona chu, mipi lah a nalhat jingna a kona chu ipi ipi iti sei ding ham, hetbe na ahiloule lekha simna langa phatchompi thei nahetdoh um am? Hiche mipi lah a lhat chu lekha simna langa ding hipoi na, eima, ti ti ham, mipi lah a camera face ngam ti ho jong hi, keima kaneo a pat na hi, mi jat si themkhat, mi lungneo tah hi kahi jeh chun na, lungneo na ho peilhah ding ahilou le, ko self confidence hi build up ding ti hi keima lunggel ahin na. Jeh chun lamkai ho, pipi ho ahilou le, society lah a kilhat phat le chun, them mi chon dan ti ho ahilou le, thusei dan ti ho kihe in na. Hiche lah chun jao lou hileng, tua kasei ho khatcha kasei doh thei lou ding, tilai mun a katou thei lou ding ahin na. Kithing chavei deh ding ti ho chu kium thei ahin na. Ti dan mi lah a ana kaha din in na, chuti jong le, ei dan dan chun, i u ti ho jong hi houlimna ho ibolsah jiuvin ahile na. Hiche jong eima self a dinga chu personality a chu build up mama jing ahi. Kipa me, hiche nahin seidoh chu aphat a phatchom ahin na. Tua nasei banga chu, hitia chu mipi lah a nalha lou a, hitia lekha bouseh nasim a, in a nana kikhup chah khe hile chun, hitia hi ngamtah ahilou le, kifel tah a thu chu nasei thei lou maithei ahin na. Hitia hiche a pan nahin lah jal a chu, hitia hi nang jong fel tah a tuni kho a hi mipi lah a houlim thei a na um hin, kahin kipapi mama jing in, chua kona ijil doh kit thei u chu. Hitia kimoh a kulkhup lou ding a phat phat kivettoh a na, mipi lah a jong lhah chu phamo poi ti chu kahin seidoh nom ahin na, nang a kona jong chu kahin base a kahin sei be hin tin ahile, Hoingaineng in jong hitia themjilna hinkho a hi mipi lah a lhah lou ding, society lah a, houin hihen lang Sunday school ho hilou le, chol tabanga hi lha lou a, kikulkhup tah a lekha nasim am hilou le, nangma gel dan a hi chol tabanga, nangma experience a ti tau tin na, nang nagel dan hilou a, mipi lah hoa nalhat thou am ipi ti hinkho naman am? Kei class 10 a pat hi Sunday school kakai jin, houin nilhah a pang ho kaha kai hin. Kaloi ho toh Sunday ni ni le hin soi lou hi kakivop mo hi. Kaneo lai vang chu niseh le kakimuto uvin. Class 10 hi ahi phat na hin Sunday seh le kakimuto uvin. Kei gel a hi privacy, mi toh kivop lou a, ichangseh a room a lekha sim sim jeng ho apha deh pon. Mi lah a lhat ho, i personality development dinga jong apha in. Chule leadership quality ipi ipi ho jong ho, chu dinga jong ho aphatchom in. Kei hi vanga mi jachat se khat kahi jeh hin mi lah a kalhat teng jong kadingdoh, dindoh ho jong ho kaboi in tuchan a hin. Kei hi chan chu tan. Kipa me ahile, chi Sunday ni le naloi ho toh nakimuto ji uva chu, houin nakai ji lou tam? Kakai jiu chu, kakai chai chai u le, kakivop jiu va tia chu, bu neh, kanu hon, in kalhun teng le kanu hon bu naneh chai jiu tai. Kipa me, kahin doh lona chu, houin kakai behseh ji tapoi na. Sunday ni le hin kaloi ho toh kakimuto ji ve nati jeh a chu, houin kai lou a chu nakimuto jiu ham ti chu, kalungthim hi jeh a chu kahin doh hin tin. Apha in a, hitia Sunday ni jong le kikhopna hoa, hoitah a active tah a pan lah a, chule lekha sim phat jong le hoitah a lekha sim chu apha mama jing in, Pathen alunglhai lou le chun ima jouse chu, eiho Christian ho dinga chu Pathen lunglhai masat pen ngai na, isempau kin bol ngai hin, hijeh a chu ama lunglhai masat le chun adang jouse chu abaisa tabang ahitan, kipa min hitia houin hoa hilou le society lah a lhah a kona, nangni a kona chu personality development hilou le leadership quality ho build up na ana nei hon chu na, kipapi nom lheh jeng hon in ahile tuhin, Kuki chanu chapa ho tampi nangni sanga chapang ho na, tua class 10 hin sim ding hilou le class 12 hin pe ding, Ngamsanglen a dinga chu class 12 hin pe ding ho, 11, 12 hin sim ding ho, tua nanao Hoingaineng jong jao tha tan na. Chu koma hi nang nalolhinna tabang a hi amaho jong hung lolhin theina ding uva chu itobang thumop nanei nom am? Amasapen in Pathen vang hi na, amasapen koi phot ta diu hitin na. Imi jouse sang Pathen in gelkhoh u tin sa le, eiho le hon, itham inkote hilou va le, jong le, itham ikinaipi ho koma hin taona jong ha thum u tin na. Chuchu amasapen a kasei nom ahin na. Abana hin, inu le pa jong hin gelkhoh u tin na. Tidan chu gelkhoh lou nai poi na. Mi abang khat chun, ama kihi chan chan in kahung tho in ahilou le, hahsa tah in lekha kahin sim e ti jong um in na. Eiho genthei hise kigel pou hitin na. Inkoten ichan geiya ihin kholkhah uva, ichan geiya thoh hahsa hin thoh ham ti jong gelpeh u hitin na. Chuchu anina kahin sei nom e, abana hin phone ho, addiction ho ahat lheh jeng tan na. Adih tah sea chu, itham, tulai a popular pen PUBG hi jeng in na. Atheng tah sea chu eihon kichem ahi in na. Kei jong hi kabol khah lou behseh in aum in. COC hung doh lai kei jong chu akiha chip pen loi kana hi in na. Game ho jouse hi kana kichem ji thou in na. Ahin addiction lom lom vang chu kana chu ji poi in na. Min abol thei le chu, min abol jouse chu bol ding ahi na in na. PUBG hen lang, WhatsApp hen lang, Facebook hen lang, ipi jongle chun abon in kamang soh kei in ahinla, ilekha sim vang hi top priority piu hitin na. Ti thei ta, hiva kihoulim bang bang chun na, khat society a lhatmo behseh jong hi, khat kahin, ikulkhup chatna lekha sim ding tiu jong mi nun le pa gel jong hi ji in na. Hicho jong hi avoid jep ma na, mi lah a hung lhat ding, ahilou vale chun, abang khat dinga chu hahsa jep min na. Ithilsei a le chun, both side sa kisei thei lou, keima lang hin kisei lang na. Keima hi society lah a lha hi kasei na bang bang chun na. Ti chun lhau hitin na. Lou le chun kikhop khom na hon chun panla u hitin, panla na thei thei a chun panla u hitin, ahivangin na. Study or vang hi suse pou te na, sukha pou te, chuta, chuti lou vale chun. Hicho a chu kiha involve behseh na le chun study or chu asoh kha teitei ding hin na. Hijeh chun khantou na ho, cho jong hi mangcha u hitin na. Ahivangin a limit nei mangcha u, eihon mangcha u hitin, amaho joh kimanchah sah louvin na. Eiho joh mancha u hite ti chu kahin seidoh nom e. Kipa um lheh jengin, nasei chu dih mama ahin. Hitia thil hung soh ho hi in manchah ding hin, eima dinga phatchomna a manchah ding hin, amahon in manchah phat le boi ji hin na. Chupa chu nasei chu adih mama jeng ahile, Hoingaineng in jong class 11, 12 lang ho vang chu nangin na guide thei lou lai ding hin na, nang sanga nem class 10 a pat noi lang se ho dinga, themjil ho dinga na, itobang thumop nanei nom am? Kei gel a hi phone lang, social media lang ho khu aphat phat lou ahe tauvin. Ken kasei nom chu, tia board examination, ipi examination thupi ho ahin pe nauva hin self confidence, chule self belief ho anei ngai uve, eima kitahsan khu. Chu anei ngai uvin, chule kabol thei u ahi ti ngai uve, chule board na hi class 10 a hi alolhin lou jongle class 12 aum nalai tia khu lungletna khat khu anei ngai uvin. Chule chapang ho kei sanga neo ho koma kasei nom chu ahile, kei gel a hin mi jouse hi talent khat nei soh kei in. Chujeh a chu amaho jong hin mi jouse chu kati pon vanga khat khat hi a dream u lentah khat anei diu chu kahen. Chu hi mipi, society in discourage jongle ken kasei nom chu, ti dream chu na achieve thei ahi. Nang na believe bol in na achieve thei ahi ti hi kaseipeh in chule exam a class 10 ham ahilou le class 12 a nabol hoi momo na chun lungneo hih in lang chance aum nalai ti kaseipeh nom e. Kipa um lheh jeng e, Hoingaineng jong, nang jong class 10 bep hung pass jongle chun hitia nanaote ho, nasanga neo ho guide thei a na um chu kahin kipapi mama jeng in na. Chua kahin seibe nom kit khat chu ahile class 10 chan ho vang hi social media hilou le YouTube ho a kive hih jongle, o jo hin hilna a jongle kha simna langa chu na. Chuchu aphajah tante ti chu, class 10 pass na dinga vang chu, o jo hin hil ahilou le, i u te hon i guide na chu phatante ti chu, keima tahsan hin chua chu phone ho vang hi kihapi da leu hen na class 10 chan beh hi chuchu kahin seibe nom hin tin. Ahile, tuhin tua i kihoulim nau Impact TV Kuki channel hi nangni jong TV ho a na vet kha hon lou jongle, phone ho beh a na vet kha hon maithei, YouTube ho a na vet kha hon maithei hin na chi, tuchan a hung kibol dan a hi ipi pi phatchompi thei hilou le, aphalou na mudoh hon am ipi ti kibol le, nangni gel dan a chu, eiho society, eiho nam sunga dinga na manchah thei thil phachom in hung pang inte tia na gel chu chu Ngamsanglen in hin seipeh thei. Kipa lheh jeng in hiche platform hung kinei doh hi na, keima kipapi lheh jeng in, eiti hi Milong lah a kium Naga ho, i sopi ho Naga lah a kium hi jeh hin na. Hiche platform ho i nei uva, YouTube dunga phone ho i ga vetsah le, amaho jong hi thanom lheh jeng uvin na. Eiho, ei chun thiam, kiletsahpi tah ho kivetsah ji hin na, keihon hiche ho kanei tauve tia chun na. YouTube dunga chu vetsah le chun mi amaho kipah mama jeng u hin, hiche a pat na chu athupi na ho hin na. Eihon Kuki channel ti ho, ei pao cheh a kisei thei ho hi, ti tam kithang-atpi um lheh jeng in na, eiho dinga jong hi platform lentah khat ahi in na. Chutah jongle, alolhing ho, i u te ho chu i ga kivet na le chun, ei jong chu ipi sei dam, kitilkhou mama jeng hin na. Nikhat le, kei jong khong hi a le, hitia khu um ding, ti ho khu kigel ji hin na. Chutah jongle hin, interview phat jongle hin, mi hin thil tamtah thupi tahtah seidoh thei ji in na. Umdan chu Meitei pao dunga kihou le chu ei chun Meitei pao kingong bat ahi in na. Chuna chu kihelou ding hitan, ei pao na chu kihe mama jing hin na. Min ipi sei jongle chun kihe chet chet jing hi, neo cheh a chu het na hin na. Hita chu YouTube ho jong hi atham mo behseh in um tapoi na. I ga vet na le chun ipi ti sei dam kitilkhou mama jing hin ei le ei jong na. Chutah jong kithang-atpi lheh jing in chutah jongle hin. Hiche Impact TV ho, Kuki channel hung doh a hile hin, i sei ma mong chu lolhing ho, officer ho ahilou le footballer minthang tahtah ho a kona jong hin na, gin le thei tamtah hung doh in hi. Chujongle hin mabana jong hin na, hitobanga chu kalsong jinga, alolhing ho hi kihoupipi jinga, chutah jongle hichea kona chu ave ho in na, phatchomna thei ahin mudoh diu jong kakinem in, chutah jongle Pathen in Impact TV Kuki channel hi a staff ho hen lang natong ho ipi hijongle phatthei boh tahen ti chu kahin seinom e. Kipa um lheh jeng e, ahile Hoingai Ning in jong hiche Impact TV Kuki channel a ipi ipi namudoh um am, na phatchompi thei hilou le mabana ipi nasei um am, chu nin seipeh thei diu ham? Impact TV um hi ken Manipur a Kuki ho ding chule mun chom chom a ho dinga aphachom lheh tin kagel in. Hiche Impact TV a hi lekha le studies langa pachatna nei ho hen lang, chule beauty contest a ajou ho hen lang, milal, milen, officer len tahtah ho interview bolnau hon, amaho seina apat hon inspired akihi ji lheh in, chule ipao ahi jeh a chun akikingailun. Chule TV a jong mi pao ngen ngen ivet le khatvei vei le akichim jin, kei jong khatvei Impact ho kahin mu masat pen a chun eipao aum e ti jong chu kahin hedoh in, hiche eimite dinga khantouna khat ahin. Chule chuchu hitante. Kipa um lheh jeng e. Ahile tuhin achaina dingin na, mipite ho koma, ahilou le nu le pa koma, nasopite ho koma tu nahung lolhinna chung hun a, nahung vil ho na, ahilou le nahin taopeh jing ho koma, kipa thu ipi seinom nanei hon le phat chomkhat nahin man thei hon e, Ngamsanglen nahin man masat thei e. Phone call hung pai jing tan na. Phone call ho hung in chutah le text ho hung tan na. Hiche ho chu in text ho, in call ho chu ingailu mong mong e ti chu kahedoh in na. Hiche a chun hung tam val kit phat in kei jong kachim kit tan na. Hiche a chun phone hi flight na kana koi in na. Hiche a phone a, hiche a chun in call tamtah hi kana miss tan na. Hiche ho jouse chunga ngaidam kahin thum in na. Kahin call ahithei poi ti loi jong um in na. Adang ho chu kilam man ho lou le, ka reply man ho chu ahile, kipa thu pet pet chu kana sei tan na. Hijongle, amaho chunga chun kipa thu kahin sei kit in, aban chutah jong la le, call kana pick up lou ahi jongle, nei ngaidam uvin lang, nangho chunga kipa thu kahin sei e ti chu hin tin, chutah jongle hin mi tamtah hi in a hin ihung kipapi uvin na. Chini bong noi chu chutah jongle pon silpi ho jong um tan na. Hiche chung cheh uva jong hin, student body hen lang, ipi hen lang, area organization ho hen lang na. Changval a hijongle, um ho chunga jong kipa thu kahin sei in, chutah jongle hin muntina hin kasopi ho jong hin na, hin kou in na, hin kong so khom ding ti ho jong hin na, mi hin kou in na. Hiche jouse chunga hin kipa thu kahin sei in, chutah jongle hin, adeh a hin, eiti loi le pai kingai mong mong hin, chutah jongle ka high school friend ho jong hin na, kei in a jong hing dallut uvin, pon jong chu hing silpeh uvin na, ka high school ho chunga jong kipa thu, ka high school mate ho chunga kipa thu kahin sei in, chutah jong la le, muntina hin taopeh jing a na, ka pa hin, chutah jong ka sopi ho hin, ka pute hin, chutah jongle khosung mite ho hin na, khoubung mite ho hin, hiche amaho taona vanga hichan gei hung kipha ahi jeh chun na, amaho chung cheh a jong kipa thu kahin sei e. Kipa um e, ahile Hoingai Ning jong hitia chu, na chunga thilpha hung bol ho na, nahin kipapi ho chunga kipa thu nasei nom hilou le, temna be nom nanei nom um jongle, phat chomkhat na achaina dinga nahin man thei ahi. Ka kipapi chu adim in, dimset hin chijeh a chu akhoh ho chu hin sei in tin. Amasapen a hi kanu le kapa, amani khu kipapina lenpen kape nom in, chule kapi, kapu mun chom chom a um ho, chule kanaote jong kape nom in, chule Dimapur langa kanu inkote, kapute um ho jong khun eikithopi lheh jeng uvin, lekha them adim uvin, chujeh a chu amaho khun whole throughout the year a chu encouragement eipeh peh u hin. Chujeh a chu amaho a pat na chu inspired kahung hi hin. Chule kei ka school teacher ho koma jong kipa thu kasei nom in, amaho hi teaching khu ahoi in chule amaho hi message khat ham khat, phone ham khat bol le, ahin reply uvin. Chule kei ei help dinga chu ready jing jeng u hin. Chule ken kaloi ho, kakivoppi ho jong kipa thu kape nom e, kamin u hin min pha uvin ati. Chujeh a chu gasei. Kaloinu, ka best friend ti ding hin, i veng mama uva um, Chinthem Baite, chule Irene Khongsai, chule ka school uva Ningchohoi Khongsai, amaho thum khu, ka hinkho a, a part a play u hi asang mama jengin. Sei ding jong kahepon. Chule ka exam out na hin eive a hi mi atam lheh jengin, kei gel sanga chu tam hin. Kei gel a hi mi khat mi ni tia chu hung hung inte kati le, ka exam kiphon ni ajing jing a chun ka in u hi concert um tabangin mi alet jengin, kakipah lheh jengin, kapa dammo toh ahile kaga vet chep chep ji le, mi lah a chu kap hih in, kap hih in tin ta, emotional kahi behseh in, mi ihung ve ho koma, in ahet phah lou hon jong, eihin ngailut, eihin ve in, chijeh a amaho koma jong kakipah behseh in, tia chu kahin seinom e. Kipa me, tuni khoa nangni lolhinna jal a chu, tua nahin sei hun, nahin minphah hun ho seh seh chu hilou a na, Kuki nampi jouse jong, nangni jal a chu kipah soh kei ahin na. Hiche ho jouse jong chu, amaho chung jouse a jong ken jong hiche through in kipa thu kahin sei in na. Chule tuni khoa nangni chulai muna nahung hun a kihoulim thei a i um uva, kihoulimna ho jong chu, anom in, kihoulim na fel hun in na, thusei lasah jong na fel hun in, chule mabana jong tua nalolhinna hun tabang a hi, tua nahin simbe na hun na dinga jong hi nalungtup ho, nahin sei hun ho jong chu hin mu tei hun in lang, hung lolhing tei hun in lang, chule, nalungtup hun jong hung guilhung jing tei hen ti chu, achaina kahin vailhahna nom hun ahi e, kakipah e. Kipa um in tuni khoa themjilna lam toh kisai a, tuchung, CBSE nalah class 10 exam a All Manipur a dinga third rank hin mu, inaonu Hoingaineng Khongsai ahin, chule, COHSEM noiya, Commerce stream a second rank hin mu isopipau Ngamsanglen Haokip amani toh kihoulimna chu, hichan chu nakichai tan. Mabana Impact TV Kuki channel a hung kibol hiche Chipin Thei Talk Show a koi toh nakihoulim uva ipi thu nasei diu ham ti chu mipi ten thanom tah in navet jing diuvin kahin tem kit e, kakipah e.